Úlkennen hám kóre alma. Súwretten alayın ba? Awa. Qálegen. Qaraqalpaqstandaǵı ekologiyalıq jaǵday haqqında ne bilesiz? Sol sorawǵa birinshi juwap bereyin. Al, birinshi soǵan juwap beresiz. Qaraqalpaqstandaǵı ekologiyalıq jaǵday haqqında ne? Qaraqalpaqstannıń ekologiyası onsha dárejede joqarı emes. Sebebi shorlı atmosfera. Aral teńiziniń qurıwı esabınan ekologiyalıq jaǵdayın kóretin bolsaq. Qaraqalpaqstanda ashıq jer maydanları bar bolǵanı menen diyqanshılıq jaqsı rawajlanbaǵan. Yaq, bizler onday jaǵdaydı aytıp atırǵan joqpız. Bizler awıl xojalıǵı, siziń направлениеńiz awıl xojalıǵı emes ǵoy. Medicina boyınsha. Siziń направлениеńiz medicina tarawı. Yaǵnıy sol jerdegi ekologiyalıq jaǵday haqqında. Qaraqalpaqstanda ekologiyalıq jaǵday bolsa, bul jerde tiykarınan endokrin sisteması, yaǵnıy qalqan tárizli bezdiń botaq keselligi, zob keselligi kóp ushırasadı. Sebebi bizde Aral teńiziniń qurıwı esabınan, aytadı, sol atmosferamızda hawanıń nemesi, shorlı hawa esabınan yod jetispewshiligi taǵısında bizlerde kóp ushırasadı. Odan keyingi qantlı diabet kesellikleri kóp ushırasadı. Endi sonıń nesin, jaǵdayın jumsartıw ushın ne zatlar islenedi? Bunıń ushın bizlerge jumsartıw ushın medicinamızǵa bir qansha qolaylı imkaniyatlar kelgen, yaǵnıy jas balalardan baslap yod jetispewshiligi bolǵanı ushın yod dárisi bar ónimlerdi jas balalardan baslap, hátteki hámiledar hayallarǵa deyin engizilip atırıptı. Yaǵnıy biypul dári-dármaqlardı tarqatıw. Emniń nomerlerinen olar. Qanday is-ilajlar alıp barılıp atırǵanın konkret aytıń. Nızamdı aytıwım kerek pe? Awa. Qanday nızamlar qabıllandı? Sol biypul dári-dármaqlar tarqatıw, yaǵnıy bunda jas balalardıń ósiw rawajlanıwı ushın házir 2021-jıl noyabr ayında. Anıq qararı yadımda joq, biraq 2021-jıl noyabr ayında Prezidenttiń pármanı bar edi. Keyingisin aytıńız. Qaraqalpaqstan. Juwabıńızǵa qulasa qoyayıq. Tak, juwmaq qılıp aytqanda, siziń neńiz qanıqarlı dárejede emes juwabıńız, sonıń ushın sizge miynet qılǵanıńız ushın báribir 20 balldan 50 ball qoyamız. Al, 20 balldan 10 ball, 50%. Ekinshi. Medicinalıq neonatologiya degen ne? Medicinalıq neonatologiya degen ne? Bunday medicinalıq neonatologiya degenimizdiń ózi, yaǵnıy dieta menen emlew. Dieta emes, dietologiya. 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 Medicina xızmetkerleriniń Medicina xızmetkerleriniń bundaǵı wazıypaları, yaǵnıy olardıń ózlerin uslap tutıwı, kiyim mádeniyatı, nawqaslar menen bolatuǵın qarım-qatnaslar úyrenetin pán deontologiya bólimi. Deontologiya ma, dietologiya ma? Ne soraw? Deontologiya. Mánisin aytasań. Logiya degen ne? Deontos degen ne? Logiya degen ilim degen, pán degen mánisin bildiredi. Deontos degen ne? Bul juwap sorawǵa qaytadan qaytsam bola ma? Medicinalıq xızmetkerlerdiń sol nawqaslar menen bolatuǵın qarım-qatnası. Qarım-qatnas qanday bolıwı kerek? Qarım-qatnas dep qoyıw emes. Yaǵnıy sol nawqasqa jasalatuǵın, nawqasqa. Ol wazıypaǵa, birinshi wazıypa. Ekinshi juwap boyınsha bergen sorawlarıńız tolıq emes, qanaatlandırarsız. Biraq bir-eki zattı aytqanıńız ushın kesip. Dezinfekciya, dezinfekciya degen ne? Mexanik dezinfekciya túrleri. Dezinfekciya degen, yaǵnıy, bolmaytuǵın mikroorganizmlerdi tazalaw. Dezinfekciyanıń mexanik túrlerine, mısal ushın, úydi tazalaw. Dezinfekciya degenimizdiń ózi mayda mikroorganizmlerdi joq etiw. Tazalaw, mikrofloranı joq etiw da. Bunda bul jerde maǵan mexanik dezinfekciya túrlerin aytıw. Mexanik dezinfekciya túrleri bunda, yaǵnıy, birinshi náwbette bizler kúndelikli paydalanatuǵın úy tazalawlardı aytsaq boladı. Úy tazalawlardı aytsaq boladı. Keyin mına nawqastıń kiyimlerin qaǵıp. Mexanik dezinfekciya. Yaǵnıy bunda nawqastıń, mısal ushın, nawqas keledi ǵoy emlewxanaǵa, sonıń kiyimlerin sheship qaǵıwǵa mexanik dep kiredi. Odan keyin mexanik dezinfekciya, tazalaw, sıpırıw, uborka. Kir juwıw kire me? Kir juwıw kiredi. Qaǵıw degendi aytqanıń sen. Ayta ber. Keyin mına quyash kiredi. Yaq, quyash kirmeydi, ol fizikalıq. Sol háreketlengen, qolda isleniletin jumıslardı qaǵıw, tazalaw. 14 pa? Tórtinshi bul sizge súwret berilgen aldıńızda. Sol súwrette qanday anatomiyalıq organ tabıwıńız kerek hám numeraciya berilgen, durıs pa? Baqlaǵanda. Sol numeraciyada sol organǵa tiyisli qanday anatomiyalıq qıymıllar, sosı jazıwıńız kerek. Birinshi familiyası bar. Familiyańız bar. Súwrette qanday anatomiyalıq organ beremiz? Jazıń, ne dep aytqan bolsań, jazıń. Sol súwrette qanday anatomiyalıq organ kóremiz? Jazıń. Jaza beriń. Bilgen zatın jazıń. Jazıń. Juwabıńızdı jazıń. Eger juwabıńız joq bolsa, juwap joq. Oynaǵan zatın jazıń. Birinshi organnıń atı bolǵan. Súwrette ne berilgen? Qanday organ súwrette? Ókpe. Anıqlawıńız. Ókpe dep aldıńız ba? Juwabıńız ókpe. Juwabıńız nasıl? Bul súyek. Súyek bolǵanda bas súyegindegi dene turatuǵın súyek. Bunı qáte aytqanıńız ushın sizge jazıp beremiz. Súyek organı. Ruchka. Aysima, birew kirse. Kirsin, kirsin. Birinshisi 10 ball, ekinshisi 1-ge 10, 2-ge 5, 3-ke 10. Kel, ana jerge qoyıp, pasportın ashıp, pasportın ashıp, ana jerge qoy. Ya, qaptalına qoy da, betin tartsa, sóytip qoy. Kameranı qoyayın. Eńkey, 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 jaqında, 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 jaqında. Eńkey, eńkey, eńkey. Boldı, boldı, boldı. Dokumentti sol jerge qoy, múyeshke qoy. Ya, hár bloktan bir soraw. Úlkennen al. Familiya, atıńız kim? Hamidullah. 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 Qaraqalpaq. Birinshi blokqa juwap. Mámleket hákimiyatı sistema bolǵanı haqqında aytıń. Sistema bóliniwi haqqında. Mámleket hákimiyatı sistema. Astına bir soraw, bul basqa tilde. Mámleket hákimiyatınıń sistemalarına bóliniwi. Mámleket hákimiyatı senatqa bólinedi, joqarı senat, mısal, senat, parlament. Senat penen parlament ekewi bir zat. Usını joqarǵı senatqa boysınadı ǵoy barlıǵı. Parlament, Juwabıńız qáte. Joqarǵı hákimiyat durıs. Hákimiyatlar bólinip basqarıladı. Qanday hákimiyat? Qanday hákimiyatlar bilesiz? Ol bir túri. 2 ball sud hákimiyatın aytqanı ushın. Xarakter, temperamentler qalay parıqlanadı deydi. Ózi temperamentler xolerik, sangvinik, flegmatik, melanxolik. Qalay parıqlanadı? Bir-birlerinen. Xarakter menen temperament bir-birinen parıq qıla ma? Parıqlana ma? Ekewi bir zat. Minez-qulıq. Xarakter ózi adamdı tuwılǵannan baslap qáliplesedi ǵoy ózi. Átirap ortalıǵına qarap, úydegi turmıs-semyaǵa qarap, ósiw jaǵı nesine qarap, oqıw ornındaǵı Ne? Tak, siziń juwabıńız qanaatlandırarsız, biraq temperamenttiń kóp túrin aytqanı ushın 4 ball. 4 ball. Tiykarǵı juwap bere almadım. Medicina etikası degenimizde medicina etikasınıń bes qaǵıydasın aytıń deydi. Medicina etikası bul birinshi náwbette sóylew mádeniyatı, kiyiniw mádeniyatı, ózin tuta biliw, Bes pravilosı qanday? Bes pravilosı. Hámshiyranıń forması. Birinshisin aytqansań, sırtqı kórinisi, ekinshi. Sóylew mádeniyatı. Sóylew mádeniyatı. Ádep-ikramı. Awıl baslıǵı. Kirisimliligi bola ma? Kirisimli bolıwı kerek, durıs. Hám shaqqan bolıw kerek. 15. Besinshi, tórtinshi. Tórtinshi. Tórtinshi bolsa sizde bul súwret berilgen. Bul súwrette qanday anatomiyalıq organ berilgen? Sonı jazıwıńız kerek. Hám numeraciyalar bar, papkanıń. Sol nomerlerge usı organǵa tiyisli birinshi sóz jazıwıńız kerek. Kim boladı? Birinshi baslań. Súwrette qanday anatomiyalıq organ berilgen? Ne berilgen súwrette? Organ dúzilisi. Ne berilgen súwrette? Jazıwıńız kerek. Qaysı súyek edi, súyek? Bas súyeginiń bólimi. Astına jaz, nege qoyılǵan bolsa. Súwrettiń atın jazıń, qanday organ? Súwrette ne berilgen? Súyek, ana súyek. Ana súyek. Juwabıńız? Juwabıńız siziń qáte. Ana súyek emes edi, biraq bas súyegine tiyisli, durıs, basqa tiyisli. Júz bólimindegi bet alması. Sol, mına kózdiń kesesinde. Bet alması degen súyek bar. Os zygomaticum degen. Siziń juwabıńız qáte. Bul bas súyegine tiyisli bolǵanı ushın. Kel. Ruchkamdı alıp keliń. Amina. Bir degenge 2 ball qoyıldı. Al, eki dedi. Eki degenge 4 ball. Úsh degenge 15 ball. Tórt degenge 2 ball. Ulıwması 23 ball. 23 ball aǵanıń bilgeni haqqında boldı. Ne, ana, pasportıńdı ash, súwretin ash, sóytip, ana kameraǵa bar, qaqpańa jaqınla. Eńkey, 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 ana kórinsin. Pasportıńdı alıp keteyin. Boldı, boldı. Boladı. Boladı. Pasporttan. Pasporttan. Sóytip kelip, hár bloktan bir sorawdan alamız. Hár bloktan bitta soraw alamız. Qálemeymen. Ana, Aralasıp ketpesin. Ana jaqtan almadım. Úshinshi bloktan, úshinshi bloktan almadım. Úshten almadım. Yoq, almadım, almadım. Ar jaqtan almadım. Úlken. Qálegendi ala ber, qálegendi. Tez-tez alamız. Al, boldı. Familiyańız kim? Jolıbay. Jolıbay. Eki bal. Bal. Al. Birinshi blogın ótti. Birinshi blok. 2022 hám 2026-jıllarǵa mólsherlengen Jańa Ózbekstan rawajlanıw strategiyası qaysı baǵdarında medicina tarawı haqqında aytılǵan edi? Ózim jańaǵı túsindim, háreketler strategiyasınıń bes baǵdarında boyınsha ǵoy. Bul jerde sorap atırıptı, háreketler strategiyasında emes, Ózbekstandı rawajlandırıw boyınsha Jańa Ózbekstan strategiyası qabıl etildi 2022-de. Háreketler strategiyası bolsa 17-21-de уже tamam boldı. Endi basqa sol jańa rawajlanıw strategiyası qabıl etildi. Biz sodaǵın soramız, 2022-den 2026-ǵa deyin arnalıp. Sonıń ishinde qaysı baǵdarında, sol qaysı jónelisinde sol medicina tarawı haqqında aytılatının aytıwımız kerek te. Sonlıqtan da óte beriwge bolmaydı. Keyin. Keyin desem boldı, óte ber. Óte ber. Juwap joq pa birge onda? Joq, joq. Pedantik shaxs tipine sıpatlama beriw. Soraw sál tak, tak, bir tak, tak, tak. Túsindirip soraw, tak, túsindirip. Pedantik shaxs tipine xarakteristika, sıpatlama beriń. Qanday shaxstı pedantik shaxs deymiz? Shaxstıń tipleri bar, sonıń ushın pedantik shaxs. Qanday adamlardı biz pedantik shaxs dep aytamız? Pedantik, menimshe, jańaǵı, menimshe, pedantik shaxs. Hámmesi normalnıy boladı. Pedantik jańaǵı shaxslar boyınsha, yaǵnıy, perk degen jas balalar boyınsha da, jas balalar, menimshe, pedantik shaxslar, jas balalar, yaǵnıy. Qanday da, mınaw shaxslar ol jasına qaray bólinbeydi da, óziniń hár qıylı jámiyettegi tutqan ornı, óziniń ósip óniwi, личность degen ǵoy, mısalı. Sol hár nárseden bólinedi. Mısalı, esittim bar, bir bala tez qızıp ketedi. Bizler onı mınanday shaxstaǵı adamlar deymiz. Sonıń ishinde pedantichniy kóp shaxs, 12-den artıq túri bar. Endi sonıń ishinde sennen sorap atırıptı, pedantik adamlar, shaxslar kimler dep atırıptı da. Minez-qulqı jaǵınan jas balalarǵa uqsaydı, yaǵnıy jas balalar menen jaqsı. Yaqshı, bul. Joq, bul. Aha, úsh. Úsh. Úshinshi, qanday úshinshi? Gyote tárepinen bes tiykarǵı maqseti. Gyote tárepinen belgilengen hám onıń tiykarǵı maqseti. Gyote tárepinen. Gyote tárepinen, yaǵnıy Gyote tárepinen. Gyote degen qanday? Gyote yaǵnıy portret, yaǵnıy Gyote degen portret, yaǵnıy, mısal ushın, nawqas ushın arnalǵan, nawqas ushın arnalǵan portret, yaǵnıy, salamatlıǵın saqlawshı portret, yaǵnıy. Al, házirgi kúnde bolsa, elimizge jańa kirip kelgen pán, nutriciologiya páni, nutriciologiya páni jańa. Investiciyanıń jeti maqsetin aytıp bereyim. Bes maqseti bar eken da. Bes olar. Bir, eki, úsh, tórt, bes dep sanap bereyim. Sanamay jańaǵı, sanamay ulıwma jańaǵı. Yaqshı, túsindińiz be? Túsindim. Birinshi, mısal ushın, asqazan, ishek jańaǵı, asqazan, ishek payda, ishek jańaǵı kesellikler boyınsha nawqaslar menen, yaǵnıy elimizde házirgi kúnde bolsa qanday diabet, yaǵnıy qanday diabet kesellik. Yaqshı, onı sizden bir onı sorap atırǵan joq ta, siz dieta buyıramız ǵoy, kelgen nawqasqa. Sol waqıtta bizden neni kútemiz, maqsetimiz ne? Nawqastıń jańaǵı salamat bolıwın, yaǵnıy emlew. Keselligin emlewge járdem beriw. Jáne. Keselligin emlew hám de jańaǵı nawqastıń jańaǵı ruwxıy jaqtan, yaǵnıy bir kúsh-quwatın, yaǵnıy fizikalıq jańaǵı qásiyetin jaqsılaw. Fizikalıq qásiyetin jaqsılaw hám de onıń Parkinsonn, onıń emes bolsa, значит, onıń asqazan, yaǵnıy jańaǵı ishki jańaǵı sekreterlerdi rawajlandırıw hám de basqa nárselerdi rawajlandırıw ushın alıp barıw. Omeprazol bolsa, omeprazol boladı. Maqsettiń tek ekewin ayttıńız, sonıń ushın 10-ǵa qoyamız. 20 ball. Tórtinshi. Tórtinshi blokta sizde súwret berilgen, ya? Usı súwrette qanday anatomiyalıq organ? Jazıńız, súwrettegi qanday organ? Hám numeraciya berilgen. Durıs pa? Qaptalına. Sol numeraciya usı organnıń qanday anatomiyalıq kórinisi ekenin tabıwıńız kerek. Joqarısı familiyańız jazıń, atıńız jazıń. Súwrette qanday organ berilgen? Eger juwabıńız joq bolsa, juwap joq dep jazsańız, jazıńız. Ele oylap atsa, oylap atsa. Juwabıńız? Mine, juwap joq dep jazıń. Súwrette bas súyegine tiyisli sheke súyegi belgilengen. Pasportın otırıp qara. Pasportın ash. Diplomın qoy, diplomın qoy. Diplomın qoy jerge. Minekey, qarań. Mına kameradan kórinedi ózi, kórinesin. Eki, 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 eki. Boldı, boldı. Pasportın qoyıp bersin. Kel. Yaq, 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 ol kerek emes. Hár bloktan soraw al. Birinshi bloktan bir, ekinshi bloktan bir. Birew-birewden alasań ba? Úshinshi bloktan, tórtinshi bloktan birew, bir soraw alasań. Birewin al. Qalbaeva. Gúlnara. Gúldana Qalbaeva. Qalbaeva. 2026-jıllarda Náshebentlik Jańa Ózbekstan rawajlanıw strategiyasınıń qaysı baǵdarında medicina tarawı haqqında aytıladı? Soraw túsinikli me? Túsinikli bolǵan bolsa, sorań. Birinshi blok boyınsha juwap qaytarıń. Medicinaǵa tiyisli jańa ózgerisler kirgiziliwi haqqında, jańa apparatlar kirgiziliwi haqqında aytılǵan. Medicinanı jáne de rawajlandırıw. Medicina, endi ol jerde biz sonı sorap atırmız, bul jerde medicina tarawına, tarawı haqqında bir zatlar aytılǵan, konkret aytqanda, medicina rawajlandırıwǵa qaratıladı, áne zatlar. Endi sol qaysı zatlar, wazıypalar belgilengen, solardı aytıw. Ne zatlar belgilengen, qaysı baǵdarında aytılǵan? Medicina rawajlandırıwǵa qaratılǵanda, mına jańadan kúshli kúsh berip, olarǵa jáne de rawajlandırıw, jańa apparatlardı ózlestiriw, jańa oqıwlardı ózlestiriw. Qurı sóylep arız etken degen aytıladı da, qurı sóylew. Juwabıńız tolıq qanaatlandırıla bolmay, siz qádimgi neni aytıp atırsız, onıń óziniń направлениеleri bizge anıq, tınıq kórsetilgen. Siz házir qurı neni aytıp atırsız, lekin, mısalı, házir anıq juwap emes te báribir. Ulıwma sóz aytıp atırsız sen. Eger biletin bolsańız, konkret-konkret mınanday-mınanday jerlerde mınanday wazıypalar. Bolmasa ekinshige óteyik. Aytıń, bolmasa ekinshige óteyik. Neshe ball qoyamız? 2 ball. Dawısıń shıǵadı. Xarakterdiń qáliplesiwine qanday faktorlar tásir etedi? Xarakterdiń qáliplesiwine qanday faktorlar tásir etedi? Juwabıńız bar ma? Sizge azmaz járdem berip júrgen bes faktor bar. Bes faktor. Birinshi faktor, eki, úshinshi sorawlarda aytıp beriń. Sizge azmaz járdem berip júrgen. Joq bolsa waqıt ańlattı, sebebi. Boldı, уже 2 minutımız ketti. Joq bolsa joq. Úshinshi. Túsinikli. Medicinada qanday termometrler isletiledi? Termometrler isletiledi. Termometr ne eken hám qanday túrleri bar? Temperatura ólsheydi. Sonıń qanday túrleri bar? Temperaturanı qoltıqtan ólshenedi, qulaqtan ólshenedi. Yaǵnıy sizdiń qoltıqtan ólshenedi, túrleri. Medicinada qanday túrleri qollanıladı? Eń kóp qollanılatuǵını barometr, Temperaturanı ólshenedi. Kislotasına ólshenedi kóbinese. Termometr. Yaǵnıy ólshenedi emes, termometr emes, termometr. Medicinada qanday túrleri qollanıladı? Tórt túri qollanıladı da, medicinada termometr. Sonda mınanday túr, mınanday túr. Qaysı qayerde qollanıladı? Termometr kórip júrgen. Ońlaqta oqıdıń ba? Áne, hámshiralıq. Onda qoltıqtan ólsheytuǵın termometr qanday termometr? Atı bar sol termometrdiń. Atın bilesiz ba? Joq, joq. Joq, joq. Tórtinshi bólimimiz. Sizde soraw, súwret, sol súwrette qanday anatomiyalıq organ ekenin kóriwińiz kerek. Hám qaptalında organ ekenin. Sol san, sol organnıń qanday anatomiyalıq kórinisi ekenin jazasız. Súwrettegi qanday organ? Sonı jazıwıńız kerek. Keyin adam ómirinde sol organǵa tiyisli anatomiyalıq belgi. Bilmeseńiz, bilmedim dep jazıń. Juwabım joq sorawǵa dep. Bilseń, astına jazıp ket. Ulıwmalastırıp. Gúlnara apa, ulıwmalastırıp otırsız ba, ana qaǵazǵa qol qoyıp. Qanday? Qanday organ? Ózińiz qalay. Qanday qaptal? Jazıp qoy, kókirek qápesi dep. Jazıp qoysın astına. Bul bas súyegine tiyisli, burında bolatuǵın, murınnıń tómengi baǵanshaǵı degen súyek. Sorawıńız qáte. Natuwrı súwret. Kel, pasportıńdı ash. Kameraǵa. Ana, mine, bar, pasport. Boldı. Dokumentler. Hár bloktan bir-bir sorawdan al. Dawısıńızdı shıǵarıp oqıdıńız. Sorawıńızdı. Qaraqalpaqstan Respublikası ekologik jaǵdayın jaqsılaw boyınsha alıp barılıp atırǵan is-ilajlar haqqında súwret berilgen. Ne islenip atır ekologiyanı jaqsılaw ushın? Qaraqalpaqstan Respublikası ekologiyanı házirgi waqıtta jaqsılaw ushın Aral teńiziniń átirapına seksewiller egilip, terekler egilip, terekler egilip atır, seksewil, Endi ol toqtap turıń. Onı yaqshı egilip atqanın bilemiz. Ne zat, qaysı, ne zattıń tiykarında bolıp atır bul jumıslar? Nege tiykarlanıp ámelge asırıldı? Biz sonı aytıwımız kerek te, ol seksewillerdi ne qılıp bilmeymiz, biz mektep oqıwshıları hám biledi, kórip atırıq dep oylayman. Sonı ne zatqa tiykarlanıp ne bolıp atırǵanlıqların aytıwımız kerek. Bul másele qay jerlerde kóterildi, mısalı? Sonday jaqların aytıń da, siz bunday neler emes. Juwabıńız bar ma bul boyınsha? Neshe ball boldı? Dawısın shıǵarıp oqısa da úshinshi. Palata rejiminde emlew qanday jaǵdayda palata rejimine ótkeriledi? Palata rejimi degenimizde, palatada palatada nawqasqa kerekli bolǵan Nawqas ushın kerekli bolǵan bul jerdegi buyımlar hám paydalanıwǵa bolmaytuǵın, nawqas tárepinen paydalanıwǵa bolmaytuǵın buyımlar haqqında dizim qıstırıp qoyıladı. Rejim. Rejim. Siz rejim, dúnya ǵoy, kúnlik rejim da ol. Mınaw, palatalıq rejim. Mına nawqastı palatalıq rejimge ótkizdik, da? Ol qanday rejim? Nawqas operaciyadan shıqqannan keyin palatalıq rejimge ótkeriledi. Onıń jaǵdayına qarap, jaǵdayı, eger nawqastıń jaǵdayı jaqsı bolsa, ol nawqastıń jaǵdayı jaqsı bolǵannan keyin onı palataǵa ótkeriledi, palata rejimine ótkeriledi. Sonda ne boladı, nawqas palata rejimine ótkeriledi? Nawqas palata rejimine ótkennen keyin, Hamshira. Qalay parıqlaysıń palatalıq rejim, basqa rejim? Soǵan qarap-aq ayt al. Mısalı, palatalıq ózgeshe. Palata rejimi ózgeshe, nawqaslardıń nawqaslardıń óziniń quramına jatqanın parqı, onda nawqaslar palatada ózi júre aladı, ózi Palataǵa ketkennen keyin nawqas ózi júre aladı, ózi zatlarınan paydalanadı. Neshe? Tórtinshi. Úshinshi. 14. Súwret, súwret berilgen, ya? Súwrette qanday anatomiyalıq organ? Hám sol numeraciya berilgen. Cifralarda usı organǵa tiyisli. 14 ish. Ish pa? 15 qoyıp atırsız ba? 13te. Sóz jiberiń. Oqıp sorawıńızdı, jazıp beriń, tez. Tek ekewi qaldı ma predpartta? Jetinshi ǵoy. Eki ózbekskiy ketti. Ózbekskiy ketti. Oqıydı, alıp beremiz de. Juwabıńız bar ma? Juwabıńız joq bolsa, juwap joq dep jazıń. Juwabıńız bar bolsa, juwabıńızdı jazıń. Juwabıńız. Súwrette qanday organ berilgen? Juwabıńız joq bolsa, juwabıńız. Juwabıńız, juwabıńız emes. Bul ulıwma sanlı bolatuǵın omaq súyegi, ózbekshede, qaraqalpaqshada tamaq súyegi. Bas súyegine tiyisli. Juwabıńız natuwrı. Bahańız 0. Keyingisinde. Bir, eki, úsh, 15 bolıp 15. Tórt. Общий balımız, ulıwma balımız 15. Sol balımdı aǵam menen tanıstırıp kettim. Olar qalay aldı, mısalı, mına уровень красный? Birinshi shkol júredi, praktika. Hámmesi shıǵarıp jibergen. Házir ońǵa keledi. Ońǵa neshew? Farmaciyanıń adamı komissiya sosa, az-maz ózgeredi de farmaciya. Ana, tórtinshi bólimde bılay bolıp. Usınday menen óte aladı degennen keyin tayarlamayman degen de, bular kitap ishinde yadlap. Bir hámmesi qara, hámme qarasıp atır dep aytatınday jaǵday bolsa kóterilip atır. Soǵan, mısalı, gradusnik penen júr, sonı. Sol waqıtta al peduchilishege kóp te házir. Aldın pedучilище respublika ushın kóplegen 3 jılǵa shekem kolledjler. Bolmasa bular kolledj joq pa eken? Texnikum bolsa, bular hám имеет право красный oqıw beredi. Házir búgingi kúnde qaysı neler berip turıptı? Bir, eki berip turıptı. Красный. Qansha jıldan berli berip atır? Olardan aldıńız ba, kórdińiz? Baǵana qol qoymaǵan. Апелляционный komissiyası qayaqta otır? Mınaw óship turıptı. Iya. Bolmasa, júremiz, júre beremiz. Al, jiber. Keshe prezentaciyaǵa tayarlanbaǵanbız. Men prezentaciyaǵa slog net degen hesh nárse aytqan joq. Kemshilik bul jerde ózlerimiz ayttıq. Spravkalar tústi, biraq qol joq. Qaysı? Neler joq, kontrolda qalǵan. Bizden shıǵıp ketti ǵoy bul. Tústen keyin qolım kelmeydi. Erteń barsam da. Yaqshı. Yaqshı. Mısalı, baǵana bala более mınday соображение, клинический yamasa логический мышление balalarda, мышление. Al turistik degende olar jaqsı. Kelinshek alıp jaydı, balalar. Jańa bizlerde salıstırıp, nisbatan degenge qaray qarap atırmız ǵoy, mısalı, anadan nisbatan, negizi dep qarasań, nol men nol bolsa, hesh nárse ball almaydı, biraq nisbatan qoyıp atırmız ǵoy. Bunı Jumashev. Siz ketip qaldı, правильно? Siz ketip qaldı, правильно? Áliymat, ol emes, bular jetewi edi ǵoy. OMX ma? Iya. Iya, OMX-ǵa deydi, toǵız adam dep aytıldı. Iya. Muxtar Petrashvili servis. Házir birge shaqırıp qoyayın, ne, 1:30. Endi qayaqta boladı? Obedtan ketip qaladı. Yaǵ, hár kim hár jaqqa ketip qalsa. Ne edi?